Kiambote keno kwa ino onto no kango wa Kongo dia ntote la mono wa mwane no mono wanle keno mono konde no mono wante kolo ino mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ya tumakuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiaku kianga ni kiaku mbuta kina mvidi mbuta awe ikaka luna mavimpi mono kikiloko aku yekanda dia media onto no tunina mavimpi muna lendo kia mfumu nzambi utakutuvana lu ve lu afulu muna dinavo tuvutu idikaka ifunda dia matondo kwa yani nzoleleza ya oyeno lukunda andanga awelu nina kiambote makanda menu ngizi didi ya campus voto amoke na kanchi nteteto yantika imoko keto ikulu vovesa ngalo ndanda munzila mensinga memeonso no lunzai dimu na nkumbu ya ndinga zeto pasi voto afuatu muna kaka endinge to kintuadi tufete vuatu muna endinge ya ikintuadi tufete sala kintuadi tukala bonso mikami amboa to alekela kukimosi sikamena kukimosi esa lukia kungita vanga yeno lunchadi sanga muna tulen lembo muna kayana muna soneka mpasivo mfumu za nsinge miamitu sadilanga baza yavo esa lokio kio wanto gyanga lela nga kio mpasi katoma kaya sananga kwa ndonga onsono ngizidi mpasivo to amokena kantintete to amokena ikulu za isanga mpe salukia nko kimpe vanganga nge unaye salukia ku nevia dia ku saloza dio vanga ozolelevo nkangu wa Kongo dia ntote la waza salukia ku mono madi ya masamba manga sengene na ngina vava muna kubokelela onkoki muna kikongo muna mputulukezo bavovelevo publicidade muna kifalansa vo publicité muna kingelezo publicity iwawo muna kikongo vo nkoki vozolele bokela kaka tutatu awizana ngempe une moko kiaku ozolelevo madi ya masamba keza kyo moke nenovava mpasivo tuavana sana kako malongi tuavana sana engangu kumoni wonga ko bokela unsisila invovo mpasivo tuamokena tuazaya we tufite vaikisila emoko kyokyo ingeta dina kwa widi ko dina kwa mwene ko kuvoviko voke di kalanga kumaonzo no kalakaka me kalanga idinavo ngina vava muna mwanka kenchango muna ndingeto ya kikongo unu ngizidi wanandumba Luiza yeno ngizidi pasivoto amokena wanandumba yeno mvuide mfuno mpasi to amokena unu jambo ivovela ditadi luzitu luankento luzitu lua mwana ndumba luzitu luankento kuna kwa yakala ovo kuna kwa mwana yakala kai kwa yakala dia kukaka ko okalanga dia ovo kwa toko dia ko dianga yanike kwa endi kaka ko kanti kwa yakala dia onto no kadi omwana vo otulukidi okitukidi mwana ndumba zolwake zolwanga ke wao ko wao na kikilu kadi omwana ankento voke zolwanga ko kimbevo kiakina kimbevo kianene kutu kemoniko anko mnanzile giela kafete sadiso kanti nduna unayo vimpi zolwa kikilu kafete zolwa yiwa ukani o kanti muna unatukwenda zolelwanga yeto mosi tufete kudivananga oluzitu ingeta onkento kikilu yandi mosi ogyantikanga kudivana oluzitu ntete mwana yakala keza kapusana yani mwana yakala kafete kuzagwana ntete oluzitu kwa nge mosi mwana ndumba bosi yani mpeke kuzitisa unu kiaki diambudi mosi diamfunu ndongo kele mulumbu kiaki muna mambu kaka matadidi momo mazolwa kadi ke iso na manga ko ovando sefo mwana ndumbo ndio wasompa mwana atoko ndio wasompa vo muntu kavoveleko kanti diambudi mosi nguidi mpanga me mwana yakala mvovesi yani vo mama madi ya masamba manga sengenina onge kikilu ndomene mona kikilu vo unkento alusito unkento kikilu unina yengangu ediantete emvuatilu aku ntete ediantete mvuatilu aku
mvuatilo imosi ya luzitu edia nzole empila umokenena ngavu muntu bokelevo empila uta mokenena empila kukadilanga ya luzitu mpe kadi onkento muna mvuatilo anikaka imwamuna oyeto mpe akento tulenda bakila oyeto wana makala ndoloka oyeto wana makala tulendi bakila mpe enjila ya kotela muna zingu kya mwana nkento kadi vombo enevo mwana nkento ndio mvuatilo anike ya mboteko mono mpe unankuizila muna zingu kya mwana nkento ndio yo kikuizila kikiloko nga muntu muna luzitu lwa onsono kadi emvuatilo akuita inakala yemvovomita vana wa vonkento ozetoma vuata ozetoma ziti senitwani yeto wana makala mpe tweni na yempila tulenda kuza kotela ndonga kuti ya yeto wana makala akento mpile yo wonga nte tukalanga wau wapusana wamoke na wagiantika emoko kyo kyanzola kadi omuntu utamoke na yani ovo kumonanga kutamona kutuko fulu olenda kotele vundo olenda sunu nina omvovo mpasi wa kotela idinavo nge kikilu kiese okumvananga monovo ekuma ovo vele mpileyo yanivo tuka ntiko moke na yako tala kikilu ntoma kutalanga unomoke nenanga kikilu nzetoma alanda mvovo myako kadi voku kadi entwaluzi tuko nga yaza ya kwa mekala vo kuna luzituko monovo mona wei yandivo mono kaka nzeye wei ntoma kumwenanga ilinavo kadila kaka udiziti sanga kaka kala kaka yempila kuyo yavovela ya luzitu tukatoyanchiko vovela kia mwene kwa mekovo kia widi kwa meko efulu osunu nini omvovo wa fingu ovo wa kondo luzitu kia mwene komonovo kumona ompeko kadi kempila ameko kanikutu unakalanga kwa moko wako unanzingilanga kimuntu kikilu wa moko ya mpile yoyoko moko ya memono ya munanzila kikilu ikuendela nganivo kadi ambu kontondele kikilu tuzengele kwetu idina vongizi di mpasivo ya luvana mpe engangu yenu wana ndumba mpasi kelu fuenge munantambu ko untambu oleko kwanika kontambu ngeyo ule mofwa muna kumakianki muna mvovelo mwana nkento ke seva anga mpambako umwana nkento vozibu ilionwa kafete zaya nkiamambu ngita vova nkiamambu kilindi vovako idina vonkadi luzenu endiati luzenu mwana ndumba vota diata mnanzila fete bokelwa kanti kina okuenda vambela amwana yakala enzibudilwa kwa nwa ifete kala ya luzitu emvuati luzetu kanana voko unu tuvovanga voki unu luvuatu muku muluvuatu muku imwamwa mutu fete kala kanti ke divovele kovo muna luvuatu muno oluzitu lwa yetu akento lwa mana kwandi kadi monanga vo yetu akento unu kiaki ketwa sala diaka mpasi ko muna kondwa muna zolwa kikilu ketwa sala diaka mpasi ko omwana yakala uzolele kako uno luwana nini kaka munzila nge ndwayo nangase ntsaki ovelele kunavya wizi dio sontswene ole kwele otuti dio didi mpekaka mnalumbuki akina kimosi nkatu mwana nkento kafwanu kini mpile ya inako mwana nkento oyakala kikilo keta kuzola kafete mona kikilo ndio mwana nkento kikilo kena kovo ngasi yani utakudikaya kuweka kakovo omwana yakala njimbuke kuvana ngewa onto nomene va mwangana ngasi sikiti vo widikake nkumbwa njimbu vo mwana yakala ndio ina njimbu kenaza ongeye udivene
ke luzitu ko lwaluno o mwana yakala kinaketa ku bakampe munantuani utatula kalavu ondio oyo vo imbaki di kala munanjimbu vo yakala diankaka ovae kidi unduti di munanjimbu baka diaka kikumbaka luta bati sambe idina vo ludiziti sanga luzitu kwa ngemosi fete gantiko luzitu lwaku munamvuati lwaku munamvove lwaku mwana nkento kekalanga kovo diambu dia kete kaka ye mwana yakala keta konda keta moke na yani ndo ayino koko kala munanitwa mwana yakala ngatu fete kala ye luzitu inabevovanga vo muna timputulukezo vo postura fete kalanga yao seva tu fete seva kanti nkia diambu uta sevela ke diambu dia onso no kaka ko sevela taunzanka ko yakala ovovele diambu di mosi diantoni nge kwa kuna udi mwenge kwa kukala kanti ke toko dia kulukalanga yani ingase mpila kote la kwa nikaka keta sosa sungula kuto yeto tuaiza kudi yala kwetu mwamunzi la miansinga ntaunzanka ko muntu teza kwa nikaka keta kuza teza tonta kwa nikaka keta kuza kutonta ngeye kina vukuze enkadiluko kuna kikilu unkentwa luzituko yani wakavovele kake diambo kia nkatu vo diambo dia dina ke dina munzilako zenga mbala mose ensinga omuntu ndo ayina kuna kekala bosike vovavo ondi oyo ke muntu adila mfundi alekako ondi okikilu fete toma dia wayuku tampasi wendako luwidi idina vo imoko kia kingizili kia ulu kalanga angulu divano luzitu mpasi twavutula uluzitu lwa kikento vanafulu emvuati luzeno kezitoma kalanga zamboteko emvuati luza kiuno tutavovavo kiuno kyokyo ke maonzo no komena mambote kelle kwa ya onzo no ko igaya ngange fete kala ya ukaka leka nkaka yizilikuwa nikikilu itagiaya kanchongeye pe kuvoete kwa kokodia mdanki utamona vo ekyo kovo mvoete kyo kikilu kekia uko kikunjiti sako tufite vavanga elle kwa ina ovoete yisuekele ni tukanchovae kidivo wambote elegancia kanchi enitu ako kesidi vambaziko enitu yaswama omuntu kikilo kita kumona vo ondi omwana kento zetu mavuata luwilo ingeta lutoma sala nzambi kakala yoyo